Ытыспар улубут тамахты Сонньуйа сүттүмэ ол сайын Тулабар кытамыр харгырбаҕа Санатта ол кэрэ кэммитин Ытыспар улубут тамахты Сонньуйа сүттүмэ ол сайын Эн үөрэ-үөрэ мичийэр мин Санныбыттан куһаҕын Оччоҕуна ончугукан сүрэҕин Тохтуу сыһар олус долгуйан Сэгэрим эн эрэ баргын, баргын Мин нарын дууһабар тапталынан туолаҕын Соҕотох халлааны одуулуу тураммын Эйигин санатыы Өйдүүгүн доо сэгэрэ Долгуйар сүрэхпин уоскутан Эн биһи тапталбыт тылларын эн этиий Долгуйар сүрэхпин уоскутан Эн биһи тапталбыт тылларын эн этиий Тулабар кыдамыр хар кырпаҕа Санатта ол кэрэ кэмитин Ыдыспар улубут аммахтын Сонньуйа сүтүмэ ол сайын Тулабар кыдамыр хар кырпаҕа Санатта ол кэрэ кэмитин Ыдыспар улубут аммахтын Сонньуйа сүтүмэ ол сайын Мин нарын бэйэбин абылан, тапталгар куспутун, мин өйбүн сүүйбүтүм. Эһиги Росголд бөлөх кэрэчээн кыргыттарын толорууларыгар Ол сайын диэн ырыаларын истэн аастыгыт. Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги иннигитигэр Күөрчэх шоу! Respect. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, саха телевидениетин самай ураты, самай сэргэх Көрчөх шоутун көрөҕүн! Бүгүн эһигини кытта бииргэ буолукпут ыытааччылар Милена Красильникова уонна Аскалон Семенов. Хайа Аскалон тутахтуу Оттон өйдөөрүй. Биир неделя сыала кэтэстим. Биир неделя. Эйигин наһаа аҕынным. Эйигин аҕынным. Көрөөччүлэри наһаа аҕынным. Уонна дьэ бүгүн наһаа интэриэһинэй ыалдьыттар кэллилэр. Онон дьэ наһаа билсиэхпин баҕарабын. Чэ, билсэх суохха. Чэ, хаҕалыахха. Аха. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ бүгүн олус сэргэх оонньуу буолуоҕа диэн эрэннэрэбит уонна дьэ ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Ол курдук Инстаграм, ТикТок, Ютуб ханаалыгар үгүс дьон сүрэҕин сүүйбүт, үгүс дьон сүрэҕин аймаабыт. Бу сайын тэриллибит Йорта Хаус бөлөх командатын көрсүөххэ. Ол курдук, ону тэҥэ саамай кэрэ ырыалардаах Саха сиригэр кинилэри билбэт киһи Соҕо боло Роуз Голд бэлэм! Настроение хайдаҕый? Олус үчүгэй. Дьэ, көрбүппүт курдук Милена биһиэхэ олус ыйааһыннаах ыалдьыттар кэллилэр. Тут ыйааһыннаах О, сыһа дэмэ. Ыйааһыннаах диэн улааты биллиилээх, дьон-сэргэ кинилэри билэр диэн. Чара күндү доҕоттор, кылгастык бэйэбитин билиһиннэриэххэйин, саҕалыаххайын Роуз Голдтан. Үтүө кэһэннэн буолуохтун, саха сахабыт сирин көрөөччүлэрэ, биһиги Роуз Голд бөлөх буолабыт. Мин аатым Саргылаана. Мин аатым Кристина. Мин аатым Айталына. Мин аатым Сардана. Кылгастык эмиэ ханна үөрэнэргитин туһунан кэпсиигит. Хайдах бу Rose Gold хамаанда тэриллибитэй, ким идея биэрбитэй? Кылгастык. Rose Gold буолаҕына тэриллибитэ уже номнуо биир сыл буолан эрэр. Бу октябрьга, ноябрьга быраханньыктыахтаахпыт, кыракый бэйэбит мини концерт курдук оҥоруохпут. Онна билигин мин биһи үөрэнэ сылдьабыт, ким эрэ үлэлиир. Холор Айталына Үлэлии Мин тохпунан специальностьпынан логопедпын, садикка үлэлиибин. Ой, наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон биһиэхэ Йорта Хаус резиденнэрэ кэлэн олороллор. Ол курдук дьэ, оҕолор бэйэ-бэйэҕитин биир-биир баһаалса билиһиннэриҥ. Петручио. Мин аатым Петручио. Меня зовут Игорь Феглер. Мисс Мария Мейкап, Мэри. Кылгастык баһаастык кэпсиигит да, хайдах бу Йорта Хаус наһаа интэриэһинэй ааттаах. Тоҕо Йорта Хаус? Ну, Юрта Хаус это такая немножко игра слов. Изначально, понимаете, наш логотип, эмблема, это как юрта, да, э, жилище наших кочевых народов. Но мы решили немножко добавить изюминки и называем себя Йорт от слова your, потому что мы ваш, типа. твой, да. Вот, на самом деле, за такое короткое время мы выросли во что-то большее, чем просто какой-то блогерский прикол. И Йорта Хаус сейчас это самое рейтинговое медиа-шоу на Дальнем Востоке в Инстаграм. Это Кыдьык саамай рейтиннээх юрта хааһу билбэт киһи кыдьык билигин суоҕа буолуо. Мин олох эһиги фанакып буолабын. Сүгүрүйэбин диэххэ наада. Наар Уонна киһи дьэ көрөр. нэдиэлэ ахсын кэтэһэбин дьэ хаҥа серия хаһан тахсырый хаҥа сир Миленан сордуум баһылаах. Сүрүн көрөөччүлэр өйдөөбөттөр быһылаах туох буоларын. Аха, Йорта онтон Хаус диэн бу тугун? Йорта Хаус диэн уопсайынан тугуй маны кылгастык Йорта Хаус хамай сүрүн туга сыала-соруга туох дииллэрий? Эдэр таххан эрэр блогердары диибин да, тыл дии, булун да. Блогердары дьоҥҥо көстүөн баҕарар оҕолору сайыннарар. Ону маннык күөн көрүскэ таһара дииллэр да туох дииллэрий? Киэҥ эйгэҕэ таһаарар. Киэҥ эйгэҕэ вот. Онтон бу юртаҕа киһи эрэ барыта киириэн баҕарар буолуо. Эһиги хайдах талыллан киирбиккитий, билигин хайдах талыллан киирэллэрий? Отбор дуу, набор дуу, хайдах? Кастинг. Да. Биһи саҕадан наһаа оннук Кастинг. Биһи кастинг ааспын. Мин мин ааспатаҕым. Петручи исключение быһылаах. Ну, на самом деле, вы видите, что нас осталось трое, хотя было очень много резидентов, которые ушли. Не будем называть их имена, вы все их знаете. Но, например, когда пришли Петя с Машей, это мои лучшие друзья, это я их позвал, поэтому они не проходили никакой кастинг, ну, скажем так, немножечко по блату. Но сейчас такая ситуация произошла, когда действительно нужно было делать срочный набор, набрать много новых ребят. И буквально на днях прошел наш кастинг, конкурс в два этапа, заочно и очно. И на собеседование к нам пришло 30 человек, из которых мы отобрали 7 тех самых ярких, интересных новых личностей, которые скоро взорвут, я вам обещаю, Инстаграм и станут прекрасным дополнением Йорта Хаус. Это бу юрталар икки хоһуун уолаттар, уонна биир кэрэчээн кыыстаахтар, олус бэлэмнэнэн Она кэлбит. дива, она наша дива. Мэри диэн ааттаах. Дьэ бу бэйэҥ аатыҥ дуо эбэтэр псевдонимыҥ дуо? Инстаграмҥа нигым Мисс Мария Мейкап, ону проекка кэлбиппэр. Биһи таптаан ааттаабыт. Да, Мэри. А так, дьиҥнээх аты Мария, Маша. Мария Маша диэҥҥин. Кыдьык Мэри диэн аат олус бассар эбит эйиэхэ, кыдьык олус үчүгэй. Дьэ, уонна ити курдук билистибит биһиги уонна дьэ тутатына оонньууларбытыгар киириэххэ диэн бука бары көрөөччүлэрбитин эһигини ыҥырабыт. Быраабыла быһыытынан хас биирдии хамаандаттан үстүү киһи кыттыахтаах. Ол курдук биһиги кэрэчээн кыргыттарбыт Rose Gold хамаандата түөрт кыыс буолан биһиэхэ кэллилэр. Ол олус үчүгэй уонна бу кыргыттар хайаан даҕаны бу хамаанда буоланнар, үс буоланнар хаалаллар. Ол курдук дьэ ким-ким хааларый кыргыттар? Оонньуу кими атаараҕытый? Ту биһиги бэйэбит сүбэлэһэммит бу мин Айталыына уонна Сардаана буолан хаалыахпыт билигин, онтон Кристина эмиэ атын күрэхтэргэ кэлиэҕэ. Биһиги бастакы түһүмэхпитигэр киирэбит. Күндү көрөөччүлэр, Милена көрөрбүт курдук биһиги тиктокердары муһан олоробут. Бары тиктокка олус быһаарсаллар. Эппикэ дылы бу тиктокка саха сиригэр саамай элбэх контеннаах дьоннор буолаллар. Дьэ, олус үчүгэй интириэһинэй оонньуу күүтэр биһигини. Оонньуубут аата Хатыла. Хатыла диэн ааттаах. Дьэ, браvolаны баһаалыста Милена. Хатылаа диэн түһүмэххэ биһиги хамаандаттан биирдии киһини ыҥырабыт. Эһиги ону истэҥҥит тренды хатылыахтааххыт. Үҥкүүлээн дуу? Үҥкүүлээн аха. Ыллаан дуу? Үҥкүүлээн. Үҥкүүлээн. Барыта сыһыаннаах, барыта үҥкүү сыһыаннара. Тренд. Мен холобура олох хатаан баһарсыбаппын, тиктокка олох хуохпун диэби курдук. Онон дьэ кыратык да буола манна хайаан өйөөн кырдык Билигин үөрэниэхпит оскуолабытыгар. Үөрэтээриҥ эрэ баһаалыс. Дьэрэ кытааччыларбыт бэлэмнэр биирдии представители таллылар. Ол курдук дьэ юртаттан ким тахсарый? Петруччо! Петруччо! Тыстыха! Росголтан Саргуля! Дьэ, Дьэрэ. ага. Петруччо против Это будет Диджей бэлэм, Батл, девки. музыка бэлэм. Кыттааччылар бэлэмнэр. Бэлэм. Бэлэммит. Дальше. Что там было? Дальше, дальше. Петруччо кытаат! Петруччо! Оччотугар мин Саргуля диэки буолуом. Саргуля! Петруччо! Петруччо кытаат! Петруччо! Петруччо! Раз күндү доҕоттор, биһиги кырыйбыт кэллэ. Великолепный век сериалы көрөҕүт. Это Тикток бөҕөтүн көрдүбүт осколон. Тикток хаасаатта. Дьэ күндү доҕоттор, мантан инньэ тиктокер буолар бу буоланы биһи кэтэһиҥ диэн. Сөп, дьэ, Саргуляҕа уонна Петручияҕа махтал ытыс тыаһа. Дьэ, бастакы түһүмэхпит түмүгүн Милена. Бастакы түһүмэхпит түмүгүнэн Росголдка бастакы балбыт Күндү доҕоттор, эһигин нигитигэр Күөрчэх шоу! Дьэрэ, көрүҥ эрэ бу. Тугу тутан турабытый? Помада. Помада. Дьэ, ол курдук хэрэйбикки курдук биһиги түһүмэхпит помадаҕа сыһыаннаах буолуоҕа. Уонна дьэ быраабыланы баһа Смилена билиһиннэриэххэ эрэ. Биһиги иккис түһүмэхпит ата уос диэн буолар. Хамаандаттан икки киһи кыттар. Биир киһи кэлэн мин курдук маннык турар. Уонна сүлбэтэ эргийэр. 20 раз. А, на ускун краска. Вот! Да. Петрович. Тиийэр, помаданы ылар, онно тиийэн уоһун төһө кыалларынан аккуратнайдык краскалыахтаах. Да. Бәрі бу Атын киһи кэнинги. Аха, аха. Қайда Ыраах ларый турар да? киһи бар болуо. Эжас колу. Маннык аха. Сеп, кандидаттар Росголтартан хагалыкка. Кыргыттартан. Ким краскаланары, ким краскалыыр? Эй, сепче чона. Ким баран мен краскалыктах. Аха. Сарданаға бу артаах помаданы туттаран кэбиһэбит. Матыкпыт аптаах. Сеп, уонна дьэ, баһаалыста бу илиистэри Миленаҕа туттаран кээһэбин уонна Хастар гиэри? Сардана ол диэки барыкка. Сүүрбэтэ эргийэр, быйыл иккитинчи сүүрбэһис сыл. Онон дьэ сүүрбэтэ Сардаананы эргитэбит. Бэлэмҥин? Чэ, долгуйма. Барда. Чэ. Так, вот все, все, все. Помадала. Идеально. Үчүгэй, үчүгэй. Красота. Еще, еще. Визажист курдук. Краскалар үстөптө. Хардана краскатын көрбөх. Күлүмэ тахта. Эн оттеногын. Ты. Дьэ, түмүктэннэ. Ура! Ол курдук дьэ Айталыына уоһун көрөбүт. Кигин краска. Кынахын сөпөп. Олус үчүгэй. Биир да таһынан барбата. Да. Да. Ытыс тыаһа кандидаттар. Баһаасы кыргыттар мактал. Олорун миэстэҕитигэр. Сардана миигин эргийбэтэ да. Эргийдэ. Вестибулярный аппарат еще. Э, оннук эбит кыдьык. Юртабар. Ким тахары? Oh my. Ким? Надо нам подумать, кто кого будет красить. Все-таки телевидение. С другой стороны, Мэри визажист. А, а у меня вестибулярка хорошая. Кого ты меня? Давай. Чээн үчүгэй олох эргит. Чэрэ фыглер. Айс джинсовый райди. Бир, икки, үс. Бир, хайдах. Түрген түрген. Төрт, бес, алта. Наһаа түргэн. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Барда, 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 барда. А у него блеск, он не остается. Девки, он не остается, подстава. Все куплено, Мэри. Халар, халар. Открой рот. Наһаа үчүгэйдик фиглер краскалыр эбит. Араһа мыырыттан үөрэммит буола. Ты! Ытыс тыаһа. Глазки справа. Ынырык түргенник краскалаан кэбистэ фиглер. Как нравится? Мин олох уол ыарырҕатыа дии санаабытым. Мин эбитим буолуо олох бу маннык дьамайдыым этэ. Онтон олус үчүгэй феглер махтал. Ытыс тыаһынан оҕолорго баһаас комиссиятыгар олорум. Спасибо. Мгм. Вот наша помада. Дьэ, кыдьык таны олус соһуйдубут ти феглертэн ол иһин дьэ бу баалы Йорда Хауска беребит. Ой, как приятно. Спасибо, мама, папа, я люблю вас. Биһиги настроениебыт наһаа үчүгэй ол курдук үһүс түһүмэхпитигэр тиийэн кэллибит. Үһүс түһүмэхпит аата Мультигы тай. Дьара, күндү доҕоттор, кыра сылдьан бары мультик көрбүппүт. Дисней. Хайдах мультигы көрөөччүгүт эһиги? Урукку мультигы Ну погоди дуу эбэтэр арый аныгы Шрек инниби курдук. Барытыт мультигы көрөөччүгүт. Никелодеон, оннук маннык. Никелодеон уже аныгы оҕолор. Уже да. Билигин уже ну көрбөппүт буоллаҕына. Отой биһи хаҕана иһин дии. Билигит таһаразы илиитин унан иһэҕит биһиги кэтии сылдьабыт осколоннуун бастакы ууммут киһини тутатына көрүөхпүт. Дьэрэ күндү кыттааччылар бастакы ырыабытын истиэххэйин. Подсказка бар болар да бухту. Билбэтэххитинэ салгыы диэххитин сөп. Атын минус бал диэн бардым. Храброе сердце, что такое? Дьэрэ күндү доҕоттор, Храброе сердце, что такое, нет? Феглер храброе сердце диигин да? Аха. Rose Gold. Rose Gold. Тоҕо маннык принцессалаах. Или Да? Аладдин. Что? Бүтэһик. Арарын, арарын таайаргын. Жара, время баран иһэр, түргэнник. Дьэ, Хомойуох иһин, тайбатыбыт. Ким даҕаны таайбата. Иккис эрэ барда. Эрэ барда. Оҕолор буолар. Ma chère mademoiselle, мы с огромной гордостью и глубокой... Жара, Красавица чудовище! самый сеп. Бир балл. Йорда Это же мой Хауска любимый барда. мюзикл. Вы наш гость! вы Салгы наш барабыт. гость. Как удачно все сошло. Үһүс ырыабытын истиэххэйин, болҕойон. Мулан да? Нет. Панда бриким. Росголдка барар биир балл. Тэҥҥэ буолла, салгы барабыт. Илиибитин уунабыт, Илиибитин ахтабаппыт. уунабыт. Это мультик точно. Мин наһаа сөбүлүүбүн баны. Брат какой-нибудь. Билбэтигит? Чэ салгы барабыт. Японская не? Покемон да? Пора аниме точно. Покемон это да? Ходяр. Феглер унна. Феглер самый мультик көрөр. Там оны билиэ Игрушка. Сеп. Салгы барабыт. Круэлла де Виль, 101 далматинец. Самый Какие пары? Феглер олох балаһалан эрэр. Кытаатын кыргыттар. Кытаатын Росголд. Gravity Falls! Gravity Falls! Росголдка сүбүй балл барар. Каролина в стране кошмаров. Феглер. Салгыы баран иһиэххэйин күндү доҕоттор. Рататуй! Рататуй! Жара, юрталар кытаатын. Кытаатара. Торон эрэ. Гадкий я! Миньоны, гадкий я. Гадкий Да? я. Кристина кыах. Салгы барабыт. Аскалаңы майгыныр жындар балыр мультикке. Блин, миньоны, да? Кристина таяргынна. Феглер сирейин көрөбөт. Юрский период! Ледниковый период самый Жара? My Little Pony! Самый сеп. Кристина! Жара! Юрталар. Ты просто улахан дьоммут. Миинэн миилэр көрбөппүт. Лила и Стич! Маннык кынар баттах. Что там мен? Көрәчилер бу түһүмэхпит түмүгүнэн ото бары көрбүппүт курдук хаама элбэх баалы ылла Росго! Кристина ниллен кемгер вопсайна мультик көрөм. Соточку втопила. Наша диктая. Төһөл бахты көрәчигини мультиги. Всегда. Э! Онтон юрталартан феглер олох элбэх мультиги Я, оказывается, знаю только эти музыкальные мультики диснеевские, где поют все, а вот такие саундтреки все там из DreamWorks или Pixar, оказывается, тупая. Все, что с вокалом связано, все эти песни я знаю. А- Онтон мен олох себеска хөс отом. Ну, погоди. Союз мультфильм. Чебуре. Сеп. Жа, күндү көрәчилер биһиги салгы барабыт. Күндү кыттааччыларбыт төрдүс түһүмэхпитигэр тиийэн кэллибит. Дьэрэ, ол курдук биһиэхэ бу аптаах кытыйалаахпыт, бу манна туох эрэ баар. Ол курдук бу оонньууга бу олус сыһыаннаах, ураты сыһыаннаах биһиэхэ командаттан биирдии киһи наада. Билигин юрталартан аҕалыахха. Кими талаҕатый? Мисс Мари Мэри. Мэри. Күндү көрөөччүлэр, күндү кыттааччылар, биһиги түһүмэхпит аата Луобуйа диэн ааттаах дьэ, олор Луобуйа диэн тугуй билэҕит дуо? Саха тыла. Көрдьө хоҥорор да? Бу өҥҥө олус маарынныыр диэххэ наада. Луобуйа. Туох елка да? Индиинде. Тох кыһын маннык туохта? Көрө да. Типа, короче, кыһыҥҥа связьтаах. Хомойуох иһин ким даҕаны чугаһаппата. Дьэ, эрэйдээбэккэ этэн кэбиһиэм. Улуобуйа диэн бу саха тыла крокодил диэн нууччалыыта. Ол курдук бу оруобуна крокодил өҥнөөх кэрэчээн кыысчаан билигин бу Юрта Хаус хамаандатыгар күүс-көмө буолуоҕа. Крокодил оонньууну бары билэҕит. Уксаһа манна биир тугу эрэ талар, кини саҥата суох тугу эрэ көрдөрөр эһиэхэ эһи ону таайыахтааххыт. Биһиэхэ бириэмэ баар. Биир мүнүүтэ иһигэр ону көрдөрүөхтээххит. Биир мүнүүтэ иһигэр төһө элбэҕи таайаргытынан. Төһө элбэҕи таайаргытынан. Манна олус элбэх баар. Олох хатан таайамаары гыннахытына хаҥаттан өссө ылыаххытын сөп. Сөп. Дьэ, Мэри, үчүгэйдик буккуй. Күрдьэхпитин буккуйабыт. Күрдьэх буккуйар курдук үчүгэйдик ытыйабыт. Тэтимнээхтик. Так, ытыкпынан ытыйабын. Ытыккынан. Так. Түргэнник хääри. Бириэмэҕэ Дьэрэ, бириэмэни барда, бириэмэ барда. Ынах! Куобах! Куобах! Сөп, салгы барабыт. Бытаарма түргэнник түргэнник. Түргэнник. Сразу тахары итини баккан. Тыграм эдир. Бэм көтөрөм да? Аха. Маның мапында. Эбэтэр хаҥанылыххын сөп. Тайм, тайм. Аха, хайа. Косметичка, компьютер. Ноутбук. Аха, сами сөп. Сылгы барабыт. Бириэмэбит олох кыра хаалла. Аха, Мэри кытат. Снеговик. Снеговик, медведь. Аддьахай хамсаныылар баран эрэллэр дьэ. Тугуй ити, эһэ мискеде. Нет, мы не не должны. Ханатабын Кыһыҥҥы кыһыҥҥы комбинезон. Тугуй ити, тугуй ити. Хаар киһи Хаар киһи. Халлааҥҥа сыһыаннаах. Күн. Бириэмэбит хомойуох иһин бүппүт. Дьалах Тугуй ити. Бириэмэбит бүттэ. Туох этэй эти? Этэбин да ми? Этэбин да? Этэбин да ми? Ага. Космонавт. Да, да. Все, последний. Хомойуох иһин Йорта Хаус бириэмэтэ бүттэ. Түмүгүнэн Икки. икки балл. Ытыстыха. Дьэ, Рос Болдартан. Кристина. Кристина. Кристина чуйдук куябыт. Бириэмэни бэлэмнээтибит. Барда. Зубочистка. Зубочистка. Быстро. Самый сөп, салгы Миэхэ берен иһэр. Яблоко. А, невкусно. Бросила яблоко. Лук, самый сөп. Салгы барабыт. А, то. Электрошокер. Электрошокер. Туох Массажер? Дору? Таттарагын эминик тариян ана түш ток барар. Ток, Ток барар. Токта. А батареяны тариян. А, ток мынык токта. Розетка. Розетка. А, Электричество, да. Самый сөп, дьэ, үс бар. Бириэмэбит Давай, давай. Жарты керек. 10 секунда қалды. Давай. Аҕыс, сэттэ, алта, Принтер, принтер, принтер. биэс. Ылый, ылый, Бириэмэбит бүттэ! Дьэ күндү көрөөччүлэр, биһиги түмүгү таһаарабыт бу түһүмэхпит иһин Йорта Хауска 2 баллаахтар, Росголка 4 баллаахтар. Оонньуубут быраабылата. Эмиэ командаттан биирдии кыттааччы кыттар. Эмиэ командалар талабыт биирдии кыттааччыны уонна бу манна чыһылалар бааллар буллаҕа дии. Бу 16 холобура олунньу 16 күнэ дии. Маннык хайтаҕын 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 уонна ханнык чыһылаҕа тохтообуккунан ким хаамый саҥа дьылга чугаһаабытынан диэххэ ча. Ол кыайыылаах буолан тахсыаҕа. Бу хайа тардаргытыгар 30 секүндэ бэриллиэҕэ. 30 секүндэ иһигэр биирдии-биирдии хайытабыт. Саамай аха, саамай саҥа дьылга чугаһаабыт чыһыла тутатына кыайар. Чыһыла. Чыһыла. Маннык биирдии-биирдии хайытабыт. Биирдии-биирдии хайытабыт. Олорор эрэн буолуон сөп? Ордук туран эрэ ордук буолуо диэн. Или ты пойдешь? Не, хайыт. Иду? А, на скорость. Ага. Дьэрэ Юрта Хаустан Игорь Феглер. Роуз Голдтан. Ага. Бастан Игорь аҕалыы, Игорь бэлэм, камераҕа көрдөрүөххэ. Иккиэн тахсаата. Ага. Игорь уонна Айта. Биирдии хайытабыт, 30 секүндэ бэриллэр. Биирдии кытаатар. Сколько секунд? Дьэ, бэлэм. Биир, икки, үс барда. Айтыш кытаат, молодец, молодец. Элбэхтиини хайпапыт, биирдиини хайпабыт. Биирдиини, биирдиини. Молодец, молодец. Дьэрэ командалар ыалдьаллар. Молодец, молодец, молодец. Биир сөкүндэ. Бүттэ. Просто хайыттылар. Дьэ, билигин халандаардарбытын көрдөрбөппүт. Билигин бастаан Милена этэҕин дии. Ханнык чыһылаҕа тиийбитий? Дьэрэ күндү доҕоттор Айталыына хайтан-хайтан олунньу сүрбэ төрдүс күнүгэр тиийэн кэлбит. Дьэ, онтон дьэ биһи уолаттар дии курдук. Игорь Феглер хаһыс чыһылаҕа тиийбит диир буоллаххытына, Ыамый. Кулун тутар 18 күнэ. Ол курдук Игорь Феглер кыйылаах буолан таҕыста. Кыттааччыларга махтал. Баһас миссиятыгар олорун. Дьэ. Ой, наша. Бу маннык тэпсэ-тэпсэ дьиэххэ хэптиир курдук. И снова 3 сентября. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү кыттааччылар, биһиги түһүмэхтэрбит хомойуох иһин түмүктэннилэр. Олус үчүгэйдик оонньоотубут чи. Эсе оонньуохпут баара даҕаны оттон аныгыскыга иһин биир хайаан да оонньуохпут дьэ. Баалысты биир-биир ханаағытын этиҥ эрэ. Бу биэрии туһунан Түмүк санаа диэбит курдук. Тынаһачы биэриэбит, бу хаҥа олох буола турар биэриди, хаҥа тахсаары турар. Йорта хаустар кытта саҥа билсистибит, наһачы оҕолоро бит. Онна организатордарга, тэрийээччилэргэ, ведущийдарга мен махталбытын тириэрдиэтибит. Наһаа үчүгдүк бириэмитин атаардыбыт тиһанаатым. Онна бу хаҥа хаҥа дьону кытта, хаҥа интэриэһинэй дьону кытта билсистибит. Аа, сөсө ким санаатын этэрий? Кырата кэтиэм дии. Наһаа интириэһинэй, ыҥырбыккытыгар улахан махтал. Мин эмиэ кырдык этиэм. То мен ахан тириһинэй. Мин маннык бастакы кэллибиттии, маннык туохха, маннык шоуга диэн курдук, маннык передачаҕа. Онон олус дуоһуйдубут, сынньанныбыт, үчүгэй баатык оонньоотубут. Йота хаустарга улахан эмиэ махтал. Уонна эһиэхэ көҥөргүтүн иһин улахан махтал. Онон дальнейшем эмиэ маннык ыҥыраргытын эмиэ ыҥырдаххытына кэлиэхпит эрэнэбит. Салгы тегилер, пожалуйста. Ну, огромное спасибо, конечно, девочкам. Было очень приятно познакомиться, поиграть. Росгол теперь просто one love. И, ну, реально прикольный конкурс, и реально красивая студия, замечательный ведущий. Так что, что называется, НВК Саха One Love. Ждем э, передачу, посмотрим всей семьей, всем составом. Будем смотреть друг на друга. Все вместе. Йо, тылы ехать эрдебин. Тохтоторум хуох дьүҥҥүтэ. Биһиги Йорта Хаус диэн медиа бөлөххө бу телевизорга бастакы кэлибит буолар. Дебют тибинэ, дебют. У нас дебют. Онон долгуйах олоробут, наһаа үөрдүбүт. Эдэр ыччакка маннык наһаа үчүгэй биэриилэр баар буолбуттара. Наһаа үчүгэй. Күндү доҕоттор, мин биири эппэккэ турар эбиппин. Дьэрэ? Ол курдук Игорь Феглер биһи кинилиин биир оруолу толорон турабыт. Ол курдук кинилэр «Изъян» диэн испиктээкиллээхтэр этэ Арктическай судаарыстыбаннай институкка. Ол «Изъян» диэн испиктээкиллэрин үөрэтэммит биһиги ХИФУ устудьуоннара Пермь куоракка тиийэн көрдөрөн турабыт. Феглер кэлэн үөрэппитэ. Ол иһин дьэ учууталбын көрөн олуһун диэн дьоллоохпун. Аха. Дьэ, күндү доҕоттор, түмүгү таһаарабыт. Ол курдук уопсай ахсаан түмүгүнэн бүгүҥҥү оонньуубутугар кыайыыны ситистэ Росго! Кыргыттарга эҕэрдэ! Күндү доҕоттор, эһиги бары кыайыылааххыт, бары олус үчүгэйдик көрчөх биригэ суох. Хотторбут диэн суох. Ол иһин дьэ бэйэ-бэйэбитигэр сахалар буоларбыт быһыытынан биирии түмүгэр бары кэрэни сырдыгы түмэн үөрүүнү кытаанах доруобуйаны баҕаран тураммыт сахабыт дьонугар уонна бэйэ-бэйэбитигэр Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Күндү көрөөччүлэр, аныгыскы бээтинсэҕэ киэһэ 9 чаастан хайаан да көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри!